Pamiarsa, nepet ring rahina Kuningan puniki, kaaptiang sida taler kaanggén galah nincapang kasumakenan sajeroning nelebang ajahan Dharma ring sarahinan kramane, utamannyane ring tengahing globalisasi. Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, I Nyoman Kenak nugesang, rahina Kuningan nenten wantah galah antuk ngamargiang upacara, nanging taler anggén galah majeng umat Hindune antuk nelebang saha ngukuhang malih pikayunan sajeroning nelebang ajahan Dharma. Dane ngawewehin, Kuningan anggén galah majeng umat antuk mulat sarira ring sajeroning kauripan malarapan parilaksana sane becik. I Nyoman Kenak taler ngelingang mangda umat nenten maparilaksana corah. Umat mangdane setata eling, sane anggén dasar utama sane patut kalimbakang, cihna paneleban ajahan Dharma ring tengahing pakibeh kauripan modern. Kuningan sekali lagi kan, kemarin Dharma itu udah kita rayakan kan, seolah-olah walaupun itu belum 100% kita pahami semuanya kan, itu dari ritual menuju ke moralitas. Tapi sekarang di saat Kuningan yang ini kita kan namanya Kuningan uning, uning menguningayang, berarti janji kita untuk selalu mempertahankan Dharma itu melalui apa? Perbuatan inilah. Moral ini, moralitas ini kita harus pertahankan untuk seterusnya. Jangan sampai kemarin kita merayakan kemenangan, balik lagi kita ke hal-hal yang negatif kan, terutama dalam tapa, pengendalian diri. Itulah yang terpenting bagi kita dalam menyambut hari suci Kuningan. Nglintangin panguruhan inucap, Kuningan kaaptiang dados galah majeng umat Hindu nenten wantah ngemit dresta, nanging taler nelebang ajahan agama saha ngukuhang karakter, moralitas, pikayunan, sajeroning nelebang ajahan Dharma ring sarahinanipun.